Bonjour à tous. Alors, je vous présente ici un accessoire absolument génial qui permet de transformer n'importe quelle visseuse ou perceuse en riveteuse professionnelle. Alors ici, c'est pour les écrous à riveter, hein, de ce type-là. Voyez. En fait, elle est livrée avec 4 têtes. Vous avez une tête pour les vis M4, M5, M6 et M8. D'accord? Vous avez l'outil qui vous permet de monter et démonter les têtes pour les changer. Ensuite, vous montez ça simplement sur votre perceuse visseuse. D'accord? Et l'idée, c'est que quand vous allez monter votre écrou à riveter, vous allez le visser en tête de ça, et bien quand la perceuse ou la visseuse va serrer, vous voyez, ça va venir tirer la tête du rivet vers l'intérieur et ça va écraser le rivet à l'intérieur de la perforation, derrière le matériau sur lequel vous les rivetez. C'est très simple, ça fonctionne très bien. Tout ça, c'est en métal, c'est très solide, c'est vraiment très bien fait, c'est ultra pratique. Alors, il est important, bien sûr, comme avec toute riveteuse, de maintenir une bonne pression, hein, puisque d'abord, vous percez votre trou. Alors là, c'est du M4, donc vous percez un trou de 4, vous mettez votre rivet, vous venez visser la tête dessus, enfin, vous vissez, pardon, le rivet sur la tête, et vous gardez bien appuyé contre la surface pendant que vous vissez avec la visseuse, comme si vous vouliez percer avec un forêt. Maintenir une bonne pression, et ça va venir écraser le rivet en un tour de main. C'est vraiment génial. Franchement, et c'est de très bonne qualité. Le corps est entièrement métallique, il n'y a aucune pièce en plastique. Un très bon produit.